大家好，我是泡周到最后英文一起读。一拳超人要翻拍成电影了，所以这个翻拍要怎么说啊？Movie adaptation， 好，马上就讲一下这个字。所以我们来给它改成文字的，酷哦！现在有这个功能真是爽，你知道吗？来，所以第一个马上就是 One Punch Man， 就是一拳超人。One Punch 就是拳头啊 ，Punch。It's getting a live action film adaptation through Sony Pictures. So yes, there we go. Film adaptation. So adapt 这个字一般来说叫做调整、适应、调试之类的。那多半接的那个介系词是 to。OK。例如说，你刚移民到一个什么地方去 ？You're still trying to adapt to the new life, to the new environment. Adapt to， 没问题。那把一个东西翻，小说翻成电影，小说翻成电视剧。So these are all adaptations。好，那这个 live action， 总之就是用活人去演的，所以它不是一个 animation， 它不是一个那个动画。好，所以他就要把我们这个所爱的这个光头的英雄，所以光头叫做 bald headed。那这个字不是那么好念，我会觉得因为它跟另外一个字长得还听起来都蛮像的。教一下大家一个诀窍，后面这个字叫做 bold， 那这个 bold 呢就是老这个字加一个 b 在前面，所以你先念出 old， I'm old， old 老了，对不对？加一个 b 在前面， bold， old， bold， bold。那前面这个秃头呢，则是那我先讲一下，那 bold 是什么？那 bold， 大胆的 ，OK， 你说了一个什么什么东西啊？我认为 LeBron James 才不是全是这个史上最了不起的篮球员呢。That's a bold statement， a bold statement， 好，很大胆的。那前面这个是 bald， 所以你要理解的是这个 A 的发音是那个倒 C 有没有？像我们讲说球这个字就是 ball，basketball，ball，give me the ball，ball， 所以一样前面加一个 b，bald。OK， so he's a bald man. He's balding. OK， 念得有点怪怪的 ，balding。假设我发线往后长这样子 ，getting receding hairline。我没有啦，有的人有。OK， 所以 receding hairline， I'm getting bald. Bald， bold 是大胆 ，bald 是秃了这样子。OK， 好，所以这是我们所爱的 bald headed hero， 好，光头的 hero， 他叫做 Saitama。不是叫奇遇嘛？好，总之英文日文的转换哦，以及他有一个机器的那个小弟有没有？所以小弟这边叫 sidekick， 小弟。所以你看像那个罗宾啊，跟蝙蝠侠 sidekick 这样子 ，OK？ 所以他有一个 mechanical 机器的小弟叫做 Genos， 我都忘了中文叫什么东西了，但无所谓啦。好，所以很高兴的，我们看到这个Sony Pictures。那我 bring 这几个人 to life， 所以你看这个片语拉了这么远，好，就把他们变成活的了。So bring something to life， 我们把书里的东西变成是活灵活现的，好，让大家看得到。So bring something to life， 所以你看他 bring our beloved bald-headed hero Saitama and his mechanical psychic Genos to life on the big screen。好 ，big screen 就是大萤幕，就是电影这样子。好 ，cool。往下看，今天的重点其实是什么？其实是林一斌导演要指导这部片，所以我的标题好，林一斌导演耶， yeah， 指导《一拳超人》，所以我非常愿意替他做任何的宣传，因为我觉得这是我们台湾之光。好，我们继续往下看。所以 the production team sounds solid， 所以有时候 solid 这个字就很常拿来称赞东西。如果你一般只讲 solid， 就是固体的。So if somebody or if something is solid， 就表示那个东西很好，很稳这样子。所以这个 production team sounds solid。有 Fast and Furious director Justin Lin on deck， 所以这个 Justin Lin 已经躲不掉，一定会就 Fast and Furious 会跟着他一辈子，我相信。也是好事情，这么棒的一个 franchise， right？ So with Fast and Furious director Justin Lin on deck， 什么是 on deck？ 这个是或许是今天讲的一个蛮重要的一个片语。Deck 呢？我们粗浅的理解，好，我先讲一下我第一次遇上这个片语是什么时候。在移民区多人都打垒球的时候，垒球跟棒球都一样，就是你现在如果是打击者，你就是 at bat， OK， at bat， 就你现在正在打击，而下一个人在准备上场例如说你是第一棒，下一个第二棒，第二棒我们就叫他 on deck， on deck。
可是 on deck 不是棒球术语，那你可以想象 on deck 就是下一个就换你嘛，你就在旁边准备就绪，对不对？ So if you're on deck 就表示你现在准备就绪来做事情了，所以果然你是下一棒。那 on deck 是什么地方的术语？它的 origin 是什么呢？航海上的 deck 这个字也可以理解为甲板， OK， 好，船的甲板。所以在那个航海的时候，如果说船长发现到啊，我们有些啊前面有暴风雨之类的，好，所有人好，我们都到甲板上，我们开始准备好好的让这一艘船能够度过这个暴风雨。所以船长就会喊着 "All hands on deck, all hands on deck"。那这里的 hands 的意思就是水手 ，OK, sailors。所以所有的水手，大家准备好，我们要来迎接暴风雨了。好，好好的把这个船驶离暴风雨圈。所以这里就是 on deck 的意思 ，on deck 就是准备就绪。好，这样就听懂了。来 ，so， 所以 Justin Lin 呢，他是 on deck， 准备好要来拍了，以及还有剩下的一些一大堆的名字，我们就不看了，这名字都不重要，说真的。OK， 来，我们再看下去。还搞不清楚谁来演 ，so there still aren't any details on who will actually star in the film。所以你看 ，star 这个字可以当动词，谁会在里面当明星来主演？所以 if you star in the film， you are the star in the film。所以动词、名词都可以。那但最重要的就是谁来扮演他嘛 ？So most crucially， who will play Saitama？ 就是奇遇，这是一个 self-made hero who delivers deadpan。Deadpan lines and knocks enemy out with yes one punch. 所以他描述了一下他这个英雄的特征，他 deliver 一些 deadpan 的 lines. 什么是 deadpan？ 面无表情的。你如果有看一群超人就知道，他常常讲一些那种冷笑话，然后就是面无表情的讲话，然后事实上却很好笑，或者是很有力道的一些话这样子。好，所以他会 deliver 一些 deadpan lines， 这样就听懂了。OK。以及他会一拳把人家打飞掉，没错 ，knocks enemy out with yes one punch。那可是至少我们可以确定的就是，我们可以排除掉一定不会是那个凡迪索来拍这个东西，因为 Justin Lin 如果是导演的话，绝对不可能找他，因为他们似乎有口角，对不对 ？Right? So at least we can probably rule out Vin Diesel。所以 rule out 这个词就是排除掉 ，OK， 排除什么的可能性？哎，好，我们可以 rule out 他，为什么？啊，特别还标，他还是稍微夸号了一下下。Vin Diesel 事实上是你想到光头，你都会直接会先想到他，所以他是一个 our token action movie bald guy。token 这个字，我上礼拜还上上礼拜才讲过，就是我们的那个指标性的。OK， 好，我就不再讲一次，有兴趣我去看影片。所以想到 Vin Diesel， he's our token action movie bald guy。好，那因为 considering Lin and Diesel reportedly got into a spat。反正他们两个似乎有点小口角，所以 spat 这个字 they got into a spat。 spat 就是 petty quarrel， petty 就是小屁事， quarrel 就是口角，那总之他们有嘛，所以造成了林就不拍了 Fast and Furious 第十集 10、哦、第十集好可怕、哦、so 在讲师这边 considering 就因为考量着，我想把 这句从头再念一次、啊、说 At least we can probably rule out Vin Diesel considering Lin and Diesel reportedly got into a spat that led to Lin's departure from Furious 10。 好 OK 了 Alright， 那也不知道要拍他的故事线的哪一段就是、哦、所以那就算了。来，那我们再看一个最后一个片语，就是 Pan out。 诶，怎么可能没有，刚才看完他。好，我继续往下 roll 应该就看得到了。好，大概在这里好、哦，因为是 pans out， 所以这个写这篇文章的人他是期待着的。So while I'm looking forward to seeing how the live action adaptation pans out, I'm still feeling a little hesitant。好，这句我们把它讲完就好。所以虽然他是期待着看到这个就是这个真人演出的这个翻拍会怎么样 pan out， 所以 pan out 的意思其实就是好好的发展顺利，就是 pan out。So if something didn't pan out， 就是这个东西没有发展顺利出来。没有发展到一个好的 conclusion， 所以 pan out 可以这样子理解。一般来说 pan 这个字就像你把一个东西从左拍到右之类的，那个就是 pan。 You can pan your camera。 像还有一个字叫 panorama， 就是那种全景的摄影之类的 pan。 那 pan 还可以翻译成泛什么东西，像你说 pandemic 我们就理解、哦、全世界的，有没有？或者像美国的有一个运动会叫泛美运动会，那泛美运动会就是很多大学生、啊、去参加比赛，然后最后选出来的就可以去比奥运了，基本上，所以那个叫做 Pan American Games， 好 Pan， 好 ，Anyway， 讲一下 Pan 这个字，所以 Pan out， 他很想要这个看这个电影怎么会 Pan out， 可是呢，他还是觉得有点 hesitant， 所以 hesitant 就是有点迟疑 ，OK，hesitant，、okay? 为什么？因为美国就是或者应该讲说这种
动漫翻拍出来的东西啊，常常被搞砸掉。好比说先之前翻这个搞砸掉大概就是 Death Note 死亡笔记本。OK, so there have been far too many, mostly American-made, live-action anime adaptations that fail to capture the show's original essence. 所以他们没有办法来去捕捉那个秀的最原始的元素，就好比说 Netflix 的 Death Note, for example. OK, that's unfortunate, 我是没看就是了。Death Note 有看了，但他的这个 adaptation 我是没看的。好，讲到这一段可以了，所以期待这个林导演能够把这一片好好的拍出来，我们都很期待你的作品。我是 Paul, 我们下次见。